Ciao crostina mia, stasira vegnu a mangiari a casa tua, ca mangiamu assemi stasira. Oh Cicciu, ndavi 2 anni chi simu ziti, però tu na parolera longa non m'a dicisti mai. Na parolera longa voi? Metru! È longa, metru è longa. Allora non capisci, Cicciu. Chilometru! Ah, ma allora tu non vo proprio capisci stasira, Cicciu. Almenu dimmi na parolera grassa. Na parolera grassa? Lardu! Ma Cicciu, senti a mia, ma to mamma non ti mparau nenti? Allora non mi mparau, che cosa mi mparau? Mi sa tantu ca tu non vo capisci avundi vogghiu rrivu io, Cicciu. E bona, a vogghiu grassa, nzogna! No, Cicciu, io non vogghiu chisti cosi, ma tu non capisci nenti allora. Senti a mia, ora ti dicu io. Ciccio, ti amo. Ma siti assai, crostina? Ah, Ciccio, allora non capisci, tu dicu in inglesi. Ciccio, I love you. I love, Cristina, e non mu dicivi prima, ca io ora ora e ccattai. Oh, santa Madonna. Ah, Ciccio, se tu continui così non andiamo d'accordo con mia. Mo mi ndi vaiu e mi fidanzo con il primo che passa. Buonasera. Allora, comu chi truvasti? L'acquirenti truvasti? Ciao, Ciccio. Ciao, bella mia crostina, non ti ndi iri, non m'abbandonari.